Eesti taasiseseisvumisest on möödunud veerand sajandit ja ma arvan, et on igati otstarbekas ja rohkem kui õigeaegne pöörata pilt tagasi ja tuvastada, mis on õnnestunud, mis on äpardunud, mis osas ollakse enam-vähem rahuldaval teel ja millist teed mööda edasi minna ei ole mõistlik. Muidugi eeldab see analüütilist tööd ja teravat pilku, aga lisaks sellele ka omajagu sotsiaalset närvi, julgust ja palju muudki. Igatahes on kindel, et neid eeldusi tänu millele me saaksime senisel teel läbi käidud õnnestumisi ja äpardusi korrektselt hinnata, minu arvates rahuldaval määral praegu Eestis ei ole. Vaatame lähemalt, miks on nii juhtunud ja valmistudes tänaseks arutluseks ma üritasin jõuda selgusele ja uskuge, see on üpris keerukas ja ma kuidagi ei söönda praegu öelda, et see analüüs on juba rahuldav. See küsimus nii siis, mida ma esimesena esitan, on, et kas nii võib jätkata? Ja vastan, ei või. Nii ei või jätkata. Miks? Sellepärast, et kui me hakkame nüüd lähemalt vaatama, siis me fikseerime, et Eesti on kriitilisel teel. Nii siis kriitiline tee sotsioloogias on termin, mis tähendab seda, et kriitilisel teel jätkates järgneb katastroof. Ja ma väga loodan, et seda keegi ei taha. Küll aga võib see juhtuda, kui me ei ole küllalt nõudlikud ise enda ja kõigi teiste suhtes. Nii siis, mis on juhtunud? Vaatame natuke, mis on juhtunud. Juhtunud on, et sõna sotsiaalne on pandud tähendama hoopis midagi muud. Ja selle lihtsa, suhteliselt lihtsa trikkiga, on saavutatud, et sotsiaalne problemaatik on aktuaalsest kõnepruugist hoopis välja viidud. Uskumatu, aga kohe ma püüan tõestada, et ma ei eksi. Muuseas olgu mainitud, et ka Vene ajal oli ette nähtud sõna sotsiaalne all mõelda midagi muud. Tol ajal olmet, korterite ehitamine seal, pioneerilaager või lasteaed või mingi olmesse puutuva ehitamine ja sellesse raha investeerimise, seda tuli käsitleda kui sotsiaalset arengut. Praegu on nii Toompeal kui Kadriorus ja mõjal ette nähtud mõelda sõna sotsiaalne all nende inimeste muresid ja raskusi, kes mingil põhjusel ei tule ise endaga toime. Osa on vanaks jäänud, osa haigestunud, osa invaliidistunud, osa tööta jäänud, üksi jäänud, toitjut jäänud, katuseta jäänud peakohal. Midagi on inimesel tõesti pahasti ja siis väidetakse ja tõepoolest on talle vaja ju mingit abi, toetust ja kindlustust, aga seda on ette nähtud kutsuda sotsiaal abi, sotsiaal kindlust, sotsiaal toetus ja ongi kõik. Selle sama trikiga on kõik need pinged, mis on tõesti ühiskonnas inimeste koos elus kujunenud ja kujunevad ka edaspidi muidugi. Kõik need eeldused, tänu millele on võimalik koostöö, tänu millele on võimalik saavutada mingi
arusaamade, seal hulgas eesmärkide ja sihtide ühtsus, nende saavutamiseks vajalike vahendite ühtsus, nende edasises tegutsemises, nende saavutamiseks kehtsatatud printsiipide ühtsus ja nii edasi, nii edasi. See kõik, mis kannab ühiskonda, see kõik on jäänudki selle lihtsa trikki tõttu kõne alt välja. Raske uskuda, kas nii suured, mis sõna siin nüüd läheb, ütleme siis pehmelt väga niisugused vead, saavad juhtuda lausa kogemata või lollusest. Raske uskuda. Ühtlasi muidugi ma ei tahaks mingit siin vandenõu teooriat ka edendama hakata, aga siiski ma arvan, et lisaks nüüd sellele, et sotsiaalne problemaatika ei ole üldse kõne all, ei Toompeal, veel kordagi. Aga ma ei pea seda kuskilt küsimast käima. Ma lihtsalt tean seda. Ei ole veel seadusloomes võetud arvesse sotsiaalseid eeldusi ega ka mingi õigusakti võimalike sotsiaalseid tagajärgi. Ja ühtesi ka, kuna kogu seadusandus on ju edasi sidestamata ja tagasi sidestamata, siis ei ole ka kuskil kunagi arvestatud, mis tegelikult mingi õigusaktiga kaasnes. See asjaolu. Mikrofon ei toimi hästi. Aitäh. See asjaolu. Annab põhjust ju mõtlemiseks, kuidas nüüd kasi saab juhtuda. Kujutatakse ette, et eesmärgiks on majandus, majanduslik tõus, majanduslik edu, majandusedu, seal eelarve tasakaal ja kõik majandusküsimused, see on eesmärk. Nii kui seda väidetakse tegelikult, mida see ühtlasi tähendab, see tähendab, et inimene on vahend. Inimene on vahe, muutub vahendiks kõigi nende eesmärki saavutamisel. Kui asja me kuulsime sellest, kuidas moodi ühiskond saavutab midagi juhul, kui ta on küllalt monoliitne ja suudab seada eesmärke. Aga tegelikult on ühiskond väga heterogeenne ja ei ole võimeline ammu enam seadma mingeid eesmärke, sest ta ei ole kuulu üldse nii palju kokkugi. Kujunud on selline individualistlik mõtlemisviis, mille keskmes on raha. Ja eesmärgiks raha suurendamine oma kasumi suurendamiseks teiste inimeste looduse, kultuuri ja heaolu arvel. Kui selline mõttekäik on nurgakiviks kogu ühiskondlikule regulatsioonile, siis mingisugust homogeensusest ei tule ju kõne allagi mitte midagi. See ei tohiks liiga keeruline olla, sest peaks iga eks aru saama. Muidugi on nüüd veel üks eriliselt tähtis asi ja nimelt, et ega ju ka majanduslik edu ei ole võimalik tegeldes majandusega. See, mis edeneb, on ühiskond. Majandus ei arene. Ühiskond areneb või taand areneb. Teab kvalitatiivset ülemineku teada, kas täiustumise või hääbumise suunas. Ühel puhul on areng, teisel puhul on taandareng. Tegeldes majandusega võib heal juhul kirjeldada majandust ja sabrada. Aga see, mis rahuldaks, oleks majanduslik ja sotsiaalse ühtsus, sotsiaalmajanduslik tervik. Samamoodi nagu näiteks eesmärgist võib rääkida, aga eesmärgi saavutamiseks on vaja vahendid. See, mis toimib, on eesmärgi vahend ühtsus. Samamoodi õiguse ja poliitika ühtsus, tehnoloogia ja ökoloogia ühtsus. Ühtsuse kategooria on ülimalt oluline ja ilma selleta suur tänu. Tervis ei ole kahjuks, et see rahuldub. Ilma tasakaalutatud tervikuteta
ühiskonnas midagi rahuldavalt ei edene. Kordan, tegeldes majandusega, on ju võimalik küll kirjeldada ja kiita ise ennast, aga edu asemel on tagasiminek. Midagi mingite abide varal on võimalik ehitada, aga ei saa iseregulatiivselt neid arengu teel hoida, neid nii-öelda saavutusi. Nüüd oluline on siin kõrval märkusena öelda, et inimese sotsiaalne kvaliteet on tema isiksus. Ja sotsiaalne problemaatika on ühiskonna igal regulatsioonitasandil, igas eesmärgistatud või sihiteadlikus protsessis, igas ettevõtmises on nii õiguslik kui ka majanduslik, nii sotsiaalne kui ka organisatsiooniline, ideoloogiline, poliitiline, kultuuriline ja nii edasi problemaatika. Ta mitte süsteemsed käsitlused, seal hulgas otsused ja lahendused rahuldavate hulka ei kuulu. Ja kui te hakkate lähemalt vaatama, siis te avastate, et ühtki, te ei leia mitte ühte ainsat, vähegi süsteemset käsitlust. Ei Toompeal ega Allinnas. Proovige. Minul ei ole selline see õnnestunud. Kui te leiate, öelge mulle ka. Tab, nii ühiskonnas, kogukonnas, perekonnas, kui ka kõigis teistes väikestes ja suurtes inimrühmades on sotsiaalsed pinged, on sotsiaalsed eeldused ja inimesed püüavad leida lahendusi, tänu millele olla vastastikku üksteisele toeks, täiendada, rikastada üksteist ja luua edu saavutamiseks vajalike eeldusi. Aga paraku juhtub risti vastupidine. Ja tähendab, nüüd ma rõhutan seda, et neid puudusi ja igast raskusi ja tõkkeid ja edasi otseselt ühiskonnas kõrvaldada ei saa. Nii erinevalt sellest näiteks mehaanikas või ergonoomias või kuskil, kui midagi on tal vale koha peal, tõsta majale. Kui mingi polt on liiga pikk, saa tükk otsast. Aga ühiskonnas pole midagi saagida, puurida, freesida. See mehaaniline mõtlemisviis ühiskonnas ei toimi. Ühiskonnas oleks võimalik saavutada mingeid nihkeid tänu sellele, et me avastame nende puuduste või raskuste põhjused. Ütlen, ma ütlen nüüd peenemalt ka, natuke niimoodi teaduslikumalt, siis kausaalsete ja funksionaalsete seoste süsteem on vaja avastada, seejärel sõnastada ning avalikustada. Kui ei ole nii palju mõistust, et leiad põhjused kätte ja seosed, teisidki seosed, kui ei ole nii palju oskust, et need selgelt, lihtsalt, lühidalt, täpselt sõnastada või ja ei ole nii palju julgust, et need siis avalikustada, siis läheb ühiskond raisku. Kahjuks on analüütiline töö ühiskonnas toimuvate protsesside, nähtuste ja seisundite põhjuste tuvastamiseks tänaseks Eestis praktiliselt lakanud. Ühiskonna teadusest on praegu jäänud veel mälestus. Minu teada ei ole enam ühtki sellist kohta Eesti Vabariigi territooriumil, kus oleks sotsiaalteaduslikuks või sotsioloogiliseks uuringuks vajalik intellektuaalne ja organisatsiooniline potentsiaal. Selle asemel tehakse küsitlusi, neid tõesti tehakse, aga küsitlus on meetod, mitte uuring. Selle sama meetode abil saab koguda arvamusi, mitte fakte, millegi kohtavad arvamused. See mitte nii, et tegelikult on nii, seda ei saa küsitlusega kätte. Küsitlusega saab, mida üks või teine või kolmas arvab selle kohta, mis on. Ja arvamused ei aseta teadmist tegelikuse kohta. Ja see tõttu optimistlik ei ole võimalik praegu väga olla. Ühiskonnas ilmnenud suurte vastuolude põhjuste tuvastamiseks. Aga kui me seda ei teadvusta, seda raskust,
Ja siis ei ole ka ju lootust sellele, et me ületaksime need hädad ja ka kriipsud on all, et seda tuleb teha või siis tuleb öelda, et me ei tegelegi, siis läheb alla vett lasta kõik. Nüüd ma ei hakka siin praegu joonistama, aga võiks joonista sinna nüüd kolm suurt rõngast tahvlile ja tähistaks ühe rõngaga nendest teaduse inimese indiviidi psüühikast, psüühilistest protsessidest, seisunditest ja nähtustest. Seda teadmist kutsutakse psühholoogia. Ja see teadmine tänapäeval peaks olema ju igal inimesel. Ka inseneril ja arstil ja rääkimata õpetajast ja mida treenerist. Igal psühholoogial on ettevalmist, inimese psühikast. Aga nüüd teine rõngas, mis põimub selle esimesega, oleks teadus inimesest teiste inimeste keskel vahetu suhtlemise ja vahetute suhete süsteemis. Ja see on sotsiaalpsühholoogia. Seal on koostöö, vahetus, sundus, mäng, konflikt ja kõik need suhtlemises ja inimsuhetes ilmneb. Aga muidugi suhtlemise asemel tuleb meil praktikas ju enamasti, aga väga sageli suurel määral kogu haridussüsteemis kõne alle ju kohtlemine, mitte suhtlemine. Suhelda saavad subjektid, aga koheldakse keda? Suheldakse kellega? Ja juhtunud on niisugune kurioosum, et selles õpikus, mille järgi ülikoolis pedagoogikat õpitakse, ei ole subjekti mõistetki. Selle õpiku järgi on koolis üks ainuke tegevus ja see on õppimine. Ei ole loomingut, ei ole tööd, ei ole uurimist, ei ole mängimist. Teisi tegevus ei ole, on üks tegevus ja see on õppimine. Ja suhtlemist, tähendab subjekti mõistet ei ole. Ja pole raske aru saada, kuidas hakkavad kulgema siis igasugused muud asjad. Kui subjekt jääb ära, siis ei saa ju kõne alla tulla ka see, millele keskendub subjekti aktiivne tähelepanu, ehk tema suhtes siis objekt. Ja vastavalt siis tema juhtimise objektiks on siis igasud asjad ja niimoodi mõõdetakse ka kõike. Sulle mõõdetakse õppe edukust ja arendatakse siis juba ka kas või õppe kava ja ükskõik mis asja. Sel juhul on, kui näiteks subjekti mõistet ei ole, siis ju näiteks eesmärgid võivad sel juhul olla ka asjadele, tekstidele ja tegevustele, tegevuse eesmärk ja seaduse eesmärgiks. Valitsus on kogu aeg eelnõud seaduse eesmärk. Seadusel ei saa eesmärki olla. Eesmärk on seadusandjal, subjektil. Eesmärgid on subjektil. Asjadele ei ole eesmärk. Ja nüüd me jõudsime selle arutusega tegelikult selles üsnas esimesel pilgul nagu natuke naljaka asja juurde. Üsna sageli on kõik need ädade allikaks keel, mis on suure tõenäosusega meelega sassi aetud. Et ei saaks inimesed enam rääkida, oma mõtet väljendada küllalt korrektselt, arusaamine oleks võimatu ja see lakkab kommunikatsioon. Kui need inimesed ei mõtle kaasa, ei saa aru sellest, mis toimub, muutuvad nad manipuleerimise objektiks. Selle asemel, et olla sotsiaalse ja enesejuhtimise subjekt. See on erakordselt ohtlik nähtus ühiskonnas. Kui me seda ei teadvusta ja selle tagajärgi ei ole võimelised või ei julge välja tuua, siis me väga palju ei vääri. Ma tõen kolmanda või nüüd juba neljanda sellise asja, mis on juhtunud. Juhtunud on, et me teame, et rahvusvaheline terviseorganisatsioon määratab tervise kui inimese füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisundi. Aga kuna sotsiaalne on pandud tähendama midagi sõna, sotsiaalne on pandud tähendama midagi muud, siis ei ole see kolmas komponent üldse mõistetav, aru saadavgi, mis see siia puutub.
Ja juhtunud ongi niimoodi, et rahvusvahelise terviseorganisatsiooni tervisemääratus Eestis ei kehti. Käsitletakse eeskätt füüsilist, ja mingil määral ka vaimset aspekti, aga sotsiaalne jääb kõrvale. See on väga ohtlik. Ja nüüd, mida siis nüüd konkreetselt? Ja ma võiksin seda jätkata nüüd õhtuni selle seda rida, aga ei ole mõtet, ma arvan. Ma arvan, et konstruktiivse mõtte korraldamiseks või edasise mõtlemise korrastamiseks võiksime teha nüüd niisuguse mingi tabeli. Iga üks ma püüan seletada, kuidas ma ise tahaksin teha edaspidi ka ja loodan, et keegi teinegi võtab kätte ja hakkab mõtlema. Esiteks teeksin nende valdkondade loendi, millest ühiskond koosneb. Ja nüüd vaataksin nende valdkondade järgi, mis on igas valdkonnas õnnestunud ja on praegu hästi. Mis on hästi selles teises, kolmandas, viiendas ja nii edasi valdkonnas. See tähendab, mida peaks hoidma, tugevdama, kindlustada ja mille puhul ei ole kõne all see, kuidas muuta, vaid kuidas kaitsta. Number üks küsimus. Teiseks, vaadata valdkondade järgi, mis on halvasti. On, aga toimib vale pidi, toimib kehvasti, ei toimi ootustega kooskõlas. Siis tuleb avastada, miks nii on juhtunud ja luua meetmete süsteem nende põhjuste vähendamiseks ja juhul kõrvaldamiseks. Kolmandaks, valdkondade kaupa leida, mis seal peaks olema, aga võtta näpust ikka ei ole veel. Ja täiesti võimalik, et seal on midagi väga-väga põhimõtteliselt tähtsad puudu, mis tõttu teistel teguritel ei olegi erilist tähendust. Mis mõte on hoolitseda, et autol oleksid seal, ma ei tea, väga hea rool ja hea mootor ja edasi, aga kui näiteks rattaid ei ole. Sõita ei saa. Või ma tõin üks banaalse näite. Aga samamoodi on ühiskonnas ka ju. Ühiskond on süsteem, mille iga tegur on nii tähtis, et selle puudumine muudab mõtetuks teised. Ja ükski tegur ei ole nii tähtis, et muudab süsteemi rahulduvalt heaks. Nüüd aga neljas punkt, jällegi iga tegur iga selle valdkonna kohta, avastada, mis seal on ülearune, mida ei tohiks sammu enam olla. Aga ikka on, millest on vabaneda võimalikult kiiresti. Ja selle viimase punkti illustreerimiseks ma ütlen paar asja, kui rahvakogu nüüd oli, eks ole, siis arutuste keskmesse oli sätitud see, kuidas rahastada erakondi senisest paremini ja kuidas korraldada valimisprotseduuri senisest paremini. Rahastamine ja korraldamine. Aga see, et tegelikult saadikutel enamikul puudub elementaarnegi ettevalmistus selleks, et saadikuna oma kohuseid täita ja vastutada selle eest, mis seal tehakse ja tegemata jäätakse, sellest mitte üks silp. Eelmisele ettekandele tuginedes, ütleksin siia veel ühe pisikse kommentaari juurde nüüd. Kodanikel on põhiseadusega kõigil võrdsed õigused. Ja näiteks on ka õigus olla valitud ja valida. Ja ei ole mitte mingisugust kohustust vastutada selle eest, mis sa teed. See oma kodanike õigusi kasutades. Inimene kasutab oma õigust olla valitud. Aga kui moraal ei toimi, kui pole üldse sooja külma, sellest, et sa lased ennast valida ameti kohale või saadikuks, kus sa üldse ei saa aru, mida seal peaks tegema, mida seal peaks saavutama, mille eest peaks põhimõtteliselt ka vastutama, kui sellest mitte midagi ei tea. Siis see on ju sigadus. Ja kui ühiskond seda kas ei näe, siis ta on häbiväärselt pime. Ma ei usu, et ei näe. Ma usun, et näevad. Aga kui näevad küll, aga ei ütle, ei tee välja, siis on väga paha. Ma arvan, et siis
siis tekib küsimus, kas üldse vääribki vabadust selline rahvas. Kui nii palju kodaniku julgust ei ole ja autunnet ei ole, häbi ka ei ole. Ta vaimsus on ühiskondliku regulatsiooni asendamatu eeldus. Nii kui vaimsus käib alla, nii käib ühiskond tervikuna ka alla. Ja nüüd järelikult on küsimus sellest, kuidas moodi hoida vaimsust. Toome siin mõned näited ka illustratsiooniks ainult. Teeme koolis. Võib ju õppe toimuda ükskõik kuidas, ükskõik kus. Võib õppida suuremas ja vähemas mahus neid ja teisi aineid nii ja edasi, nii edasi. Õppekavaga läbi, ette nähtud ainete läbimise korral võib anda tunnistuse. Aga haritud inimeseks ei ole võimalik kujuneda, kui õppe ei kulge vaimselt rikkas keskkonnas. Vaimsus on hariduse asendamatu eeldus. Ja seetõttu, kui haridusministeerium on võtnud kätte ja hakkab käsitleb haridusena seda, mida koolis tehakse ja koolist antakse, no siis ongi jälle see sama keeleline trikk selle kohta, et hariduse mõiste läks minema, metsa. Haridusel kõne all. Sõna haridus on, aga selle all tuleb mõtelda seda, mida koolis tehakse ja koolis antakse. Soh, ja haridus jääbki kasitamata. Hariduse tegurid on käsitamata. Vaimsus ei tule kõne allagi. Tähendab sellist teed, mida ei võim edasi minna. Kestab vajalda, ma arvan, pärast on selleks võimaluse küll. Tähendab juhtunud on, et väga paljud inimesed Eestis ei saa tunda end kodanikena. Ei saa kasutada oma põhiseaduslike õigusi sellepärast, et nad ei ole küllalt haritud, küllalt informeeritud ega kogenud. Ma panen kolm sõrme niimoodi natuke naljakalt ja see, mis pikali on, tähistaks meil haridust. Aga haridusasemel on mingi õppe. Haridus. No just aga inimene tunneb ju, et ta ei, tegelikult ei jaga, tegelikult aru ei saa, seoste süsteemi ei taipa. No ei ole haritud, eks ole. Ei suuda ette näha aga ära tunda seda, mis on oluline ja ebaoluline, millest sõltub ja nii edasi. Teiseks, ei ole küllalt informeeritud. Ja kolmandaks, no ei ole kogemust, aga just nimelt kogemusega kaasneb ettenägemise äratundmise võime. See, mis toimib, on see koht, kus ma nüüd praegu parema käe sõrmi siin veeretan. Tegelda saame nende kolme eeldusega, et tekiks see koht, nende ühtsus. Haridussüsteemis ei ole niisugust eesmärkigi. Eesmärgiks on õppekava läbimine tähtajaks. Ja siis küllalt palju indeid selle kohta. Konkurents, mitte koostöö. Individualism, mitte vastastikune abistamine, rikastamine ühiste eesmärkide saavutamiseks ja õnneks. Juhtunud on, et väga paljud inimesed leiavad, et nad on võõrdunud ühiskonnast, tööst, kultuurist, aga siis juba sageli ka perekonnast, kogukonnast ja järgmine juba samm, mis võõrdumisel järgneb sageli, on üks kõige õudsemad asja, mis ühiskonnas olla saab ja see on võõrandumine. Nad on kõlaliselt natuke sarnased sõnad. Võõrandumine on selline protsess, kus inimene järsku ehmatusega märkab, et see, mille nimel ta on pingutanud, mõelnud, püüdnud, lootnud, uskunud, see sama pöördub tema enda vastu, muutub tele vaenulikuks jõuks. Kui ühiskonnaga niimoodi juhtub ja inimene järsku tabab, et ühiskond on võõrandunud, siis võib juhtuda, mida tahad. Siis võib juhtuda, et inimene lööb käega. Võib juhtuda, et ta elu isu lakkab. Võib juhtuda, et lahkub. Kas teise ilma võid? Muele maailm. Võrandumine on üks kõige õudsemaid asju, mis võib inimesega juhtuda.
Ja see on sotsiaalne fenomen. Sotsiaalne on võõrdumine, sotsiaalne on konformsus, indolentsus, marginaalsus, deprivaatsus. Ja paljud teised terminid, mille sisu meil ei ole täna võimalik siin detailselt lahti võtta. See on mitme tunni arutlus. Aga küll aga võin praegu julgelt öelda, et need sõnad, mida ma praegu mainisin, mis on sotsiaalsete pingete ilmingud, seal hulgas ka see eskapism, see põgenemine, eks ole, ja üksindus ja need edasi. Need kogu see sotsiaalsete pingete süsteem sotsiaalkomisjonis Toompeal, aga ka valitsuse sotsiaalministeeriumis tuttav üldse veel ei ole. Uskumatu, paraku nii see on. Ja kui keegi ütleb, et seda teed mööda võiks vabalt edasi küll minna, siis me oleme eri arvumusel. Mina arvan, et nii ei või edasi minna. Nüüd katkenud on arusaam sellest, et riik on loodud oma inimeste kaitsmiseks, oma kodanike kaitseks ja kodanikele elamisväärse elu eelduste tagamiseks. Ja rahvusliku eksistentsi eeldused tõtelda on praegu sõnastamata ja seega ka käsitlemata. Seda, et kaitsevägi on ja oma kaitse, et ka veel ka rahva mingi kaitseüksused ja päästeamet ja politsei ja see kõik on õige. Aga see on riiklikud struktuurid. See, mis inimese hinges on, ei ole vähem tähtis. Ja need juba mainitud vaimsus, õiglus, ausus, austus, hoolivus ja need inimlikud tunded ei saa olla asendatud ükskõik millega. Need ei saa asendada. Need kas kaovad ja siis on lagadaga. Või neid hoitakse, aga siis peab pingutama, ega need ise enesest nii mööda minnes ei saa ju, ei püsi, ei tugevne. Ja nüüd ma tahaks paluda korraks tähelepanu veel mõne ühele teisele fundamentaalselt tähtsale. See sama keskkonna küsimus. Me kõik kogu meie elu ja ühiskond ja kõik kogukonnad ja perekonnad ja kõik me elame ju keskkonnas. Aga kui vaadate nüüd keskkonnakäsitlust nii riigikogus kui valitsuses, siis on täitsa selge, et keskkonna all veetakse ilmas looduskeskkonda ja osaliselt ka tehiskeskkonda. Ta visetekkelist keskkonda ja seda, mida inimesed on kätega valmistanud, tehiskeskkond. Aga kõik see keskkond, mis on siis vaimne keskkond, psüühiline keskkond, sotsiaalne keskkond, on kõne alt väljas. Ja kui keegi väidab, et võib raha hästi niimoodi edasi minna, polegi vaja arvestada, mis asja, siis see on päris metsik seisukoht. Ma nimetan mõned detailid, üldse mitte ammendava taotlusega. Igal eluhetkel me leiame endat, ja nagu iga teine inimene ühiskonnas, leiab end kas valiku või sundsituatsioonis. Valikusituatsioonist ta leiab enda siis, kui talle tundub, et ta on küllalt vaba selleks, et iseseisvalt otsustada, tal on alternatiivid, ta võib neid lisada kui vaja, ta saab aru, kui tähtis see on. Ja ta ei pruugi karta, et kui ta oma mõistus mööda käitab, siis keegi hakkab teda ahistama siin või mõjal, et teda ja tema lähedasi ja nedasi. Ta on küllalt vaba. See on inimene valikusituatsioonis. Otsustamine on võimalik üksnes valikusituatsioonis. Sundsituatsioonis pead tegema seda, mida kästud, siis kui kästud, nii on kästud. Seal on hirm, karistused, igas asjad. Sundus domineerib sundsituatsioonis. Valikusituatsioonis domineerib vabadus. Aga vabaduse eelduseks on kord. Korra austus ongi distipliin. Kui korda ei ole, siis on korra lagedus ja vabadustel pole mingit mõtet. Ja nüüd ongi küsimus selles, eks ole, et vastutustunne ja aktiivsus kujunevad ainult läbi otsustamise. Teist teed ei ole. Aga kui valiku vabadust ei ole, siis otsustada ei saa, järelikult ei saa tekida ei vastutustunnet ega aktiivsust. Mis ühiskond see on?
Igal elu hetkel me tunneme end kas probleemses või absurdses situatsioonis. Absurdses situatsioonis leiab inimene end siis, kui talle näib, et rahuldavat lahendust ei ole. Kui tundub, et tee mida tahad, tee kuidas tahad, ära tee üldse mitte midagi, igal juhul läheb kõik nässu. Ta ei usu enam. Ja vaadake korraks ringi, kui palju on sellised inimesi, kes on kaotanud usu, lootuse, tuleviku endasse, lähedastesse. Ja kui keegi ütleb, et seda teed, me ta võiks rahulikult edasi minna, siis mina olen teisel arvamusel. Igal elu hetkel me oleme kas tõeses või mängulises situatsioonis. Me kas tegeleme või mängime tegelemist sellega. Igaüks võib vaadata mõni päev televiisorist. Kas või ma toon üks robustse näite nüüd. Riigikogu suures saalis arutatakse. Just nagu otsustatakse. Need otsused, mis seal tehakse, on ammu tehtud. Ammu tehtud kuskil mujal. See saalis ei otsustata mitte midagi. Saalis vajutatakse nuppu nii nagu fraktsiooni esimese ette näeb. Ja ikka väga paljud inimesed ei saa üldse aru, kus on siis otsustamine, kus on tõene ja kus on mänguline tegevus. Muidugi stabiilsus ja labiilsus ja kõik need situatsioonid, need on, see kõik on väga, väga tähtis ja oluline ja keerukas ka, aga tundmata seda valdkonda, noh, ei saa ju kudagi moodi pihta, ei õpetaja, ei politseinik, ei treenerit, kõik. Noh, see on ädavajalik teadmine, mis kahjuks praegu ülikoolide poolt jääb käsitlemata ja lihtsalt inimesed saavad küll diplomi, aga jäävad ilma hariduseta. Ja nüüd me oleme siin mitu korda seda haridust maininud. Ja nüüd rõhutame, et ega see on vajalik, aga kaugeltki mitte küllaldane eeldus. Ja et selleks, et teenida oma rahvast ja teenida oma riiki. Ja lisaks haridusel on, mainitud oli ka informeeritus aga, ja kogemus. Aga nüüd veel lisame siiski adekvaatsuse ja nüüd tulevad kõlbelised eeldused. Väärikus. Kuuluvus, ausus, austus ja armastus ja kõlbelised eeldused. Ja kui ikka päris metsik lugu on see, kus on näiteks hästi haritud, aga kõlbeliselt kõlvatu isik. See on eriti hull. Ja siis vaatab aktiivne ka veel. Ja seega võib nendest teguritest ükshaaval rääkida, aga nad ei toimi ükshaaval. Kirjeldada saab ju ükshaaval need, aga mitte midagi rohkem. Ja nüüd ma arvan, et ühiskond, milles me tahaksime elada ja milles tahaksime, et elaksid meie lapsed ja järeltulijad ja lapselapsed, peab olema sisemiselt tasakaalustatud, peab olema süsteemselt käsitletud ja peab olema avatud, õiglane ja tasakaalustatud. Ma lõpetaksin oma selle arutluse mõningate ettepanekutega, mis ma ütlen praegu siin nüüd esmakordselt. Ma ei ole neid kuskil öelnud ja loodan, et kõik mõtlevad edasi. Ma arvan, et meil oleks otstarbekas tulla välja ideega korraldada riigikongress, kus sa oleksid esindatud tõepoolest juba seatud kandidaadid ja otsustatud kohalike omavalitsuste poolt, igast mittetulundusühingute poolt ja teiste rahva esindajate poolt, saadikud, mitte niimoodi isikud, nagu see rahva kogul olid, et
Emor tegi küll mingi valiku, aga need, kes valikusse sattusid, ajasid künde kätte jalgadega vastu ja ei olnud üldse nõus minema. Ja see noh, tehti küll valik, aga sel pole mingit tähendust. Need, kes sinna tulid, olid hoopis teised inimesed. Konkreetselt Lohukülas või seal Pukamäel, kus minul oli õnn kohtuda selle värbejaga. Ja niimoodi, et tema tuli rusikas püsti, et vaata, et sa ei keeldu, vaata, et sa ei keeldu. Ma küsin, millest jutt on? No vaata, et ma olin, sa olid juba kaheksus, ma olin seitse kohti juba läbi käinud, keegi ei ole nõus minema. Kus kohta? No siin rahvakogus. Ma olin kaheksas ja noh, ma siis, ta on pisar silmas, ma andsin alla kohe ja läksin, aga tähendab, miks ma seda praegu räägin? Ainult sellepärast, et esindust ei olnud. Nendel inimestel, kes sinna siiski läksid, 500 asemel, noh, 300 pluss, volitusi teiste nimel rääkida ei olnud. Nad ei olnud kellegi esindajad. Nad olid lihtsalt mingid inimesed, kes ei tahtnud, kas ei saanud aru, mis, et kuhu neid kutsutakse või lihtsalt tegid nalja. Aga noh, ja mida sa sealt siis tahad? Tähendab, niisuguste lahendustega rahuldavate tulemusteni jõudmine võimalik ei ole. Ja ma olen päris kindel, et Eestis on küllalt palju mõistlikke inimesi, kes saavad aru, mida tuleks teha selleks, et rahvas ei jääks oma riigist ja selle saatusest kõrvale, ei vahiks pealt, mis juhtub nende tegevuse tõttu, kes ei vastuta ei enda ega teiste eest. Tänan teid tähelepanu eest.